silapha phezu kwalentaba yokhakhayi ugcwele uwahlawahla lwamathambo engakusekho nethemba loba ungazophinde kuzuke imiphefumulo lapho. Sibone le minqamlezo mithathu bekwapha. Umnqamlezo phakathi ungokaYesu. Umbhali xa ecacisayo wawumkhulu kakhulu. Umzimba kaYesu kunzima noba mawufithe. Kodwa enziwa amatilatile. Ukuba khona kulo mqamlezo uzawungena uthanda ungathandi. Uthi umbhali bathi xa bewoneka umzimba kaYesu awafitha. Batsala ingalo yasekunene. Bayistretcha apha ndithini kwaphuka usikrotyana. Batsala nakwelinye icala. Inyama yadislocated ithambo kwelinye ithambo. Wafitha uYesu kulo mnqamlezo. Thomnye unobalise xa balisayo kaloku uYesu kakade apha. Lo mnqamlezo bunganzelwanga yena. Naba abantu ebebenze lo mnqamlezo kula macala komabili. Apha okuYesu ethe waka. Engawuvulo wakhe umlomo. Icebo lenzekile labantu basemhlabeni. Uthi umbhali apha akakwazi nokwenza i-sign language ngoba izandla zakhe ziqiniswe zizikhonkwana. Inyawo zakhe zombini zidityaniswe ngezikhonkwana akakwazi nonyakaza. Kodwa into abayilibeleyo apha ezantsi kudibanisa umlomo. Wasuka watanduluka uYesu wathi bawo baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Utsho phezantsi komnqamlezo kukho abantu bakwaJuda abagcwele kule ndawo. Kukho ababingeleli abakhulu abagcwele kule ndawo. Kukho ababhali abakhulu abagcwele kule ndawo. Kukho indimbane egcwele kule ndawo emane imemelele isithi mbethelele emnqamlezweni sonwabe. Akho hlobo lwabantu bakwaJuda ongekhoyo apha. uYesu uthi ba usenza umthandazo obukade usenziwa luhlango lwakaJuda. Xa bebane bemkhwaza beza kubeka amacala. Umbiza ubawo kulo mthandazo wakhe kungekuhlanga kuye. Umbiza ubawo eyaleza bona. Uyaleza abantu abenza inkohlakalo. Wakhumbuleka ilizwi abelithethileyo ngaphambili. Esithi kakade lifikile ixesha lokubunyana womntu anikelwe ezandleni zabona. Nangexesha kuhanjelwa phezulu apha kusenziwa yonke into ebuhlungu apha kuYesu. Abanye abazinebali uba kuthene lapha kulo mnqamlezo. Kodwa bavila ukuba kuza kubethelela uYesu. Nabo balapha kule ndimbane. Bafika bangenelela. But uYesu kulo meko injalo ubiza ukhona. Kulo meko injalo uthi uYesu abantu abayazi lento abayenzayo. Kaloku uYesu apha emhlabeni wayezodala uqolo phakathi komuntu noThixo. Thixo apha uYesu wayezodala ubunye phakathi komuntu noThixo. Igazi eliphalala lapha emnqamlezweni liphalele khona ukuze kubhatala ityala lomuntu elenzeke egadini eEdeni. Bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Yesu abaqala ushumayela ngoxolo. Sikhe semve sithi siqalele izono zethu njengoba nathi sibaxolele abo basonayo thina. Ingabe ukolo luhluna lutshayo ukuthi nawe uyabaxolela bakonayo. Eyanti ngamandla apha uThixo kubahlala umuntu enoxolo nomphefumulo wakhe. Eyanti ngamandla apha kulo mnqamlezo ukuba bonke abantu
abantu babe noxolo noThixo. Eyathi ngamandla apha abantu babe noxolo nabantu abahlala nabo. Kuba ngaphandle koxolo umphefumlo awuphili. Bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Lamazwi uYesu wakhe wathetha okanye ndakhe ndawava ethethwa nguStefano wakudala. uStefano ngexesha exulutywa ngamatshe, ngexesha bezama umbulala, kodwa wasuka wadanduluka uStefano wathi, ndibona amazulu evulekile, ndibona unyana womntu ngasekunene kayise. Wathi bawo uzungababeka ityala aba bantu xa kubeza umongezelela ukholo. Owethu uThixo uthi akujonge imeko uYesu uyabazi abantu abahosipotiweyo. Athi mabangabeka ityala kwaba bantu aba. Bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Kuba umbi umntu ongenaxolo emphefumlweni wakhe. Umbi umntu ongenaxolo ngoba ngumbulali wakhe yena kuqala. Umbi umntu ongenaxolo ngoba uxolo lwenzela abantu. Selengatshanga umuntu uba ekonile athi kuuxolo, kodwa ngezenzo ezimbona ukuthi umuntu udanile, uthi ubawo baxolele ngoba abantu abayazi into abayenzayo. uYesu apha wayezele loo nto kweli hlabathi ezele uba sibe noxolo ezintliziyweni zethu nasemiphefumlweni yethu. Wayezele uba thina noThixo sixolelane kuzaliseka isibhalo esithi weza kufuna ukusindisa bonke abantu abalahlekileyo. Ngoba inkohlakalo yethu iyalahlekisana, iyasahlukanisa nofefe lukaThixo. Kanti xa sinoxolo msikelo kaThixo udanda phezu kwentliziyo zethu nangaphezu kwentloko zethu. Bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. uYesu umile apha phakathi komntu noThixo uzoxolelanisa umntu noThixo ngoba wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi. Wancama unyana wakhe ekuphela kwakhe umzeleyo ukuba azosihlangula ehlabathini. Ngoba uThixo akamthumanga ukuze azogweba ihlabathi uYesu, kodwa wamthuma ukuze ihlabathi liqoleleke ngenxa yakhe. Kaloku uYesu uziswa yinto ethethwe nguYohana apha esithi nantsi imvana kaThixo ethwala isuse sonke isono sehlabathi. uYesu into enze amandla ezoyenza apha kukhukhulisa isono sehlabathi. uYesu apha uzodiliza idonga lobubi phakathi komntu noThixo. Ngoba uthi umbhali umlamli phakathi komntu noThixo nguYesu. Xa ungenalo uxolo ufana nekhoboka eba likhoboka lesono. Xa ungenalo uxolo ufana nebhantinti elizivalele ngokunokwalo. Ibhantinti elizivalele wafumana iblessings kaThixo. Xa ungenalo uxolo usisulu sestress kuba abantu bathi bezonwabele iphazamise loo nto. Babo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Xa ungenalo uxolo usisulu sokusokola usila nabantu manje usitha ufunwa ngabantu, kanti ngelo xesha unaxolo. Babo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Xa ungenaxolo usisulu somvandedwa bathi abantu besenzela into zabo ingathi babhekisa kuwe. Babo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Kanti wakuba noxolo uthatha inhliziyo yakho uthoba ikratshi uvume ube noxolo nabantu bonke. uThixo uyaxolela. Kaloku nje vuma izono zakho ucele kuThixo akunike uxolo. Ucele kuThixo akunike uba umphefumulo wakho uzole. Akunikwe uThixo ukuthi mawuphumle. Umva umbhalo esithi sixolele izono zethu njengoba nathi sibaxolelayo. Lumka-ke kwavalwa ithuba lisekhona lokuxolela. Sekhona ithuba lokuba kuthi kulo mntu noba ndingade ndingene engcwabeni asoze ndimxolele. uYesu aphuma koboko kodwa umisa uxolo kubantu abamenze kakubi. Bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo.